simple. Je suis un théoricien de la communication et j'ai été fasciné de voir comment ce premier pape latino, premier pape jésuite, premier pape non européen était capable très vite d'avoir un accueil dans le monde extraordinaire parce qu'il parle politique très simplement et de manière laïque. Ich hatte auch einen richtigen Lampenfieber, weil ich hatte den Mann ja auch noch nie gesehen. Und dann ging die Tür dann auf und dann kam er, ganz alleine übrigens. Auch die anderen Male war er immer ganz alleine, kam nie mit Entourage. Einmal kam er im Auto, das war ein Fiat Panda. Sie wissen, wie groß die sind. Kleinere Autos gibt es in Italien nicht. Und dann war er auch, da fuhr ihn jemand, das war das einzige Mal, dass jemand anders dabei war. Also er kam alleine rein und hat dann gleich gesehen, dass wir alle nervös waren und dann erstmal auch ganz herzlich gelacht und auch gleich mal klar gemacht, hier geht's, möchte ihr keine Angst haben, ich bin hier einer von euch. Und dann hat er mir auch gleich die Angst genommen und gesagt, ich habe viel von Ihnen gehört, aber ich kenne keinen Ihrer Filme. Wir zwei sind die beiden, die hier sitzen, um über den Papst zu reden, aber wir sind beide nicht in der Kirche. Et un jour, je lui dis, mais écoutez, Saint-Père, est-ce que vous êtes d'accord sur ce qu'on fait? Il me dit, mais bien sûr, puisque je suis là. Au bout d'une heure et demie, il dit, écoutez, il faut que j'arrête, parce que, je vous en prie, bien sûr. Donc il se lève, il était comme ça, parce que je dois aller voir mon confesseur. Bon, alors, on se lève, et à ce moment-là, je lui mets la main sur l'épaule. Je suis le confesseur? Non. Et je lui dis, je lui dis, vous avez bien raison d'aller voir le confesseur parce que vous en avez bien besoin. Ich habe gesagt, Sie sehen kaum Leute, sagt er, genau. Ich sehe nur Handys und iPads und sein Gegenschnitt sind fast nur Menschen, die nicht ihn angucken, sondern ihr Ding. Und er sagte, ich suche immer die, die nicht filmen und denen gucke ich in die Augen. Und auf diese Art habe ich immer den direkten Kontakt. Ich finde immer jemanden, der mich anguckt und das brauche ich. Quand il parle, n'importe qui comprend. Et c'est politique et c'est direct. Les riches doivent donner. Les pauvres sont les premiers. C'est quoi ces obsessions? Une église de pauvres pour des pauvres. La guerre. Il est obsédé par la guerre. Donc il dit pour éviter la guerre, il faut parler. Il a cette phrase. Il faut construire des ponts et briser les murs. C'est son obsession. Ensuite de ça, il faut que chaque être humain, Anne-Marie l'a rappelé, ait les 3 T, un toit, un travail, une terre. Ça peut paraître banal, mais dire cela dans le monde entier et le répéter, ça a une portée révolutionnaire. À moi, au bout d'un moment, j'ai compris qu'il comprenait le français. Mais j'ai dit, mais vous comprenez le français? Il me dit, mais oui. Mais j'ai dit, pourquoi vous ne l'avez pas dit? Alors du coup, c'est plus facile pour moi. Maintenant, je lui parle en français. Enfin, j'essaie de parler lentement. Lui me répond en italien. Des fois, je comprends, des fois, je ne comprends pas parce que je suis anxieux parce que c'est pas facile de parler avec un pape. Hein. Moi, ça fait quand même... Ça fait 2 ans, je continue à le voir. Là, je vais le voir dans 15 jours, 3 ans. À chaque fois, donc, il me parle en italien et des fois, je ne comprends pas. Donc, il y a la traduction. Mais lui, il a fait le même coup. Il comprenait l'allemand parce qu'il avait été à Heidelberg, le pape. C'est là où il n'a pas réussi à finir sa thèse. Il ne m'a pas dit ça. Hein? Je suis ça plus tard. Oui, c'est ça. Je suis ça plus tard. C'est un menteur. C'est un menteur. Avec un copain qui a étudié avec lui à Cologne. Il m'a dit il a écrit sa thèse en allemand et nous, on a toujours parlé en allemand. J'ai dit quoi? Il parle allemand? Parce que moi, il n'a même pas dit bonjour en allemand. Et je lui dis alors, c'est quoi le plus grave des péchés? Il répond la perversion de l'esprit. Alors pourquoi l'Église ne fait pas ça depuis des siècles? Ça aiderait quand même. Hein? Alors la question que vous avez posée, ça devrait peut-être être comment le pape a pu résister au charme de Dominique Volton. Ce pape, il arrive d'Amérique latine, il comprend que la paix et la guerre, elle passe par la capacité à reconstruire un dialogue avec l'islam. Voilà, c'est ça que je voulais dire. Das war in dem Film ja zweimal ziemlich kritisch von ihm auch, nämlich die Frage der Armut. Da hat man im Film ja auch
krass gesehen, was er da vor sich hat. Er hat eine reiche Kirche vor sich und dicke Bäuche, sozusagen. Also er hat ein richtiges Problem, dadurch, dass er die Kirche für die Armen will, aber eine Kirche vorsteht, die reich ist. Das ist ein richtiges Problem. Ich wollte nochmal auf die Frage nach Europa zurückkommen. Die ist ganz, ganz wichtig, weil der Papst ist der Einzige, den ich je eine Rede habe halten hören, und ich habe keinen europäischen Politiker gehört, der eine Rede gehalten hat, ähnlich Martin Luther King: Ich träume von einem Europa. Ich träume von einem Europa, was seine Fähigkeiten versteht, nämlich die Fähigkeit und einsetzt zur Integration. Ich träume von einem Europa, das seine Fähigkeit zum Dialog einsetzt. Ich träume von einem Europa, das seine Fähigkeit, Neues in die Welt zu setzen, einsetzt. Ich träume von einem Europa, das seine Kinder beschützt und stark macht und sie bildet. Ich träume von einem Europa, das den Alten Würde gibt. Er hat eine Rede zu Europa gehalten. Ich bedauere immer noch, dass ich sie habe rausschmeißen müssen aus meinem Schnitt, weil sie war zu lang. Und sie machte auch nur Sinn im Ganzen. Ich habe nie eine emotionalere Rede zu Europa gehört als von diesem Papst. Und da saßen sie alle. Die saßen alle da. Und er hat ihnen wirklich die Rede gehalten, die ich von jedem erwartet hätte und die niemand gehalten hat in Europa. Die kam vom Papst.